Үтүө күнэн күндү Сахабыт сирин эдэр кэскил ыччаттара уонна күөх экраны көрөөччүлэр. Эһиги Сунтаар телевидениетын тыа сирин ыччатын олоҕун-дьаһаҕын, үлэтин-хамнаһын, уопсайынан хайдах дьаһанан олорон сырдатар саҥа кэм киһитэ биэриини көрөҕүт. Биэрии ыытааччыта Мария Кобельянова-Тускулаана уонна оператор Радомир Сергеев. Киһи үлэлиир сааһын туолуоҕуттан уонна араас олоххо наадалаах, туһалаах тэриллэр ылыаҕыттан государствоҕа нолуок төлөөн барар. Маныаха бу төлөөбүт нолуогун сороҕото төннөн кэлэн эмиэ сөп. Ол туһунан биһиэхэ нолуок сулууспатын үһүс нүөмэрдээх оройуоннар икки ардыларынааҕы Сунтаардааҕы инспекциятын государственнай нолуогун үлэлиир старшай инспектор Владимир Федоров кэпсиэҕэ. Хаҥа атыылабычыга диэн бар, уонна бэйэ тутуга диэн бар. Онтон документарын хобуйтон араастаһар. Холобур, дьиэ туттан киирбит буоллаххына, ороскуоккун хомуйуоххун наада. Уонна дьиэҥ свидетельствота баар буолуохтаах. Регистрационная палата регистрацияламмыт. Ол докуменнаргын уонна ылын уонна декларация толороҕут. Ылын ааспыт буоллаҕына. Холобур, 13 сылга докуменнаах документ буоллаххына, 14 сылга уже декларация оҥорон Уочаккын ылыаххын сөп. Хас бырыһыан холбура? 13 бырыһыан. Подоходный төлөөбөтүҥ төттөрүлөннөр. 2 миллионга диэри хуумаҕа көрүллэр итинник вычет, имущество вычета. Аны туран дьиэ туттар буоллаххына ороскуоккун эмиэ хомуйуоххун наада шүрдүк. Ол туттар дьиэ туттан хаҕалаабыккыттан докуменнаргын бартын хомуйаҥҥын реестрдээн хуума туруора таһаараҕын. Ол бачча ороскуотурдум диэн. Онон онтон эмиэ дьиэҕин регистрациялаан бараҥҥын эмиэ докумуоннаһан бараҥҥын уже декларация оҥорон вычет ылыаххытын сөп. Үөрэниигэ эмиэ вычет диэн ото эмиэ көрүллэр. Төрөппүттэрэ бэйэлэрин оҕолорун үөрэтэргэ ороскуоттаабыт хуумаларыттан Эмиэ вычатын оҥотторон сөп. Биэһэн тыһыынчаҕа диэри көрөллөр, онтон биир оҕоҕо. На каждого ребенка диэн сөп. Сүүрбэтүөт ааһыгар диэри. Ол докуменнэрэ договора баар буолуохтаах. Төлөөбүт квитанциялара уонна төрөппүт два НДФЛ наада справката. Бэйэҥ үөрэнэр буоллаххына Эмиэ оннук. Хылын аайы онно ол декларацияны толоробун да? Хыл бүттэҕинэ төлөөбүт сылгыттан төлө төһө биир сылга төһө төлөөбүккүнэн көрөн төлөнөр. Ээ туохтанар вычеттанар. Холобур ол биэһантан тахс биэһан тыһыынчаттан тахсыбат. Эм атыылаһыыга сыаналаах эм атыылаһыыга эмиэ налоговый вычет көрүллэр. Ол сыаналаах эмтэр переченнэрэ Российская Федерация правительствотынан бигэргэнэр. Ол онтугун ыларга договорың баар буолуохтаах, квитанцияң баар буолуохтаах. Уонна два НДФЛ наада. Онтон эппэрээһэрэҕэ диэн эмиэ договор баар буолуохтаах. Төлөөбүт квитанцияң баар буолуохтаах. Уонна ол эпэрээһэлээбиттэриттэн лицензията баар буолуохтаах. Уонна эмиэ декларацияң оҥоһуллар. Ылбыт эһэлэр. Онтон размера 120 тыһыынчаттан тахсыа суохтааҕын предельный. Алгыы аны пенсионнай взностары государственный негосударственный пенсионнай тэрилтэлэргэ фондаларга төлөөбүт буоллахына эмиэ вычетылыахха сөп. Онтон эмиэ 120 тыһыынчаттан элбиэх уохтаах. Ол төлөөбүт ороскуоккун квитанцията эмиэ баар буолуохтаах, подтверждайдыахтааххын. Уонна сыл бүттэ декларация оҥоһуллуохтаах. Уонна аны эдэр дьоннор билин накопительный чааска пенсионный фондаҕа эмиэ туох төлүүллэр. Ол онно эбии төлөбүр оҥорбут буоллаххына эмиэ вычет көрүллэр. Ол вычеткар эмиэ төһө төлөөбүт уумаҕыттан туохту олоҕурар уонна эмиэ декларация оҥоһуллар. Ити курдук налогтарга вычеттар оҥоһуллалларын биллиҥ, иһиттиҥ. Аны билигин докумуоҥҥун толору булунан олохтоох налоговай инспекцияҕар тиийэн туһаныллыахтаах үпкүн-харчыгын төннөр. Эйиэхэ бу дьыалаҕар ситиһиилэри. Уол оҕо биир күн ат уорҕатыгар, биир күн ат өрөҕөтүгэр диэн саха өс хоһооно этэрини биһиги бүгүҥҥү Саҥа сахалар рубрикабыт сүрүн дьоруойа. Сунтаар бастыҥ сылгыһыта, ат сүүрдээччитэ Станислав Архипов. Станислав Дьаархантан улуус киинигэр көһөн киирэн сылгыннан дьарыгырбыта инньэ сэттис сыла буолла. Эдэр киһи сарсыардатын эрдэ алта чаастан саҕалаан аттарын атас оҥостон хаамтаран, аһатан-сиэтэн, күннээҕи түбүгүн саҕалыыр үтүө үгэстээх. Бу кини сүрүн үлэтэ, бу кини таптыыр дьарыга. Төрүттэр бары улахан удьуор оннук ат ылгыһыт диҥа хуох курдук быһылаах. Ат эрээри мин эһэм аттаатыр оҕордохпун көрөн истэр этим. Онно онтон да ылтат буолла, онно ол эһэм ат көлүттэрэ оскуола үөрэнэрдэхпинэ. Ону хатаан көлүйбэппин эҥин диэн тэйэр этим этэ. Оҕо курдук онньуохпун баҕаран эҥин ону олох нака көлүй күтүөппүт атык хатаан көлүйбэттиэхтэрэ ыал буоллаххына диир буолара олуһун оннук ат көлүйэн Тахонтон уже хаттара ыстан киирэн барбытым. Түөрт сыл 2010 сылтан ити сүүрүк сылгыннан ону кытта дьүөрэлээн отуннаан дьарыктанным. Ото көннөрү сылгыттан холо сүүрүк сылгы туох уратылаах буоларый? Ото сүүрүк сылгы диэн дьиҥэ туох ити верховой айылҕа айбата бородуттан дьиҥэ таххыбыт сылгыттан саха сылгыта диэн эмиэ ураты туспа кини уже эт продукция уонна биэ атыыр буолар илиминнэр киһи көлөнөр көлө оҥостор көлөтө буолар ону сүүрүк сылгы мин маала туспа диибин холобур Ота эннер очо сүүрүк аттарын эмиэ туспа боруодалар дуу ол эбэтэр боруода ба холобур сүүрүк хааннаах сылгыны хаха буккуйан хаха бордотололлор ону итиннэ биир кыдаана диэн биэ оҕото бар тый бубуй хассын уже сүүрүөхтээх бастакы ыстаардын хаҥа кини балтара хаста ол уже көрүҥэ хаха Онон кини уже хаана буккастаах сүүрүк сылгы оҕото, онон ол ийэтэ республикаҕа биллибит сылгы, онон үүрүөдэн ото испэр отой тохтоох. Көннөрү хака сылгытынааҕар ордук буолуохтаах. Һэ буонна тохолбура бу сүүрүк аты эмиэ туспа аһатарыҥ, хиэтэриҥ буолуо, көннөрү аттааҕар оннук бэйэтэ туспа иитиилээх да. Туспа иитилээх, ынырык көрүүлээҕит атай. Биир да күн тэйбэккин туох да өрөбүл диэн суох, барыта бириэмэ дьарыктанар кэмнэрэ дьарыктаналлар. Онно хассыарда хайын өттүгэр баша хассыарда алтаттан сылдьааччы. Уже хассыарда тоҕуска дьон үлэлии барар бии аттабыга ойон бүтэн аһыллар. Онно өткөлө туйа түһүбүтэгинчэ. Онтон киэһэ алтаттан инньэ хаамтарыы уонна эмиэ аһатабыт. Атаһатабыт, аһаппатах бастык тыллар диэн. Кыратыттан сылгыга убаммыт уол убайынаан биир үөр сылгылаахтар, ону кытта анал сүүрдэр аттардаахтар эбит. Станислав бэйэтэ ат сүүрдэрин таһынан оҕолору жокей идэтигэр уһуйар үтүө дьарыктааҕын олуһун сөҕө-махтайа иһиттим. Ваня уже быйыл үһүс сыла бу. Ол бастакы сылыгар помощник курдук иннэ киэһэ ат хаамтарарга гэнэрэ минерди бэбит эччэрбите бэбит минердибит уже били үүрэ сылдьар уже айаҕынан хоһор гынар үөрүйэҕэ суох киһи уже үттү түһэрэ гынна. Олоһун чугаһаппатахпыт просто били билсиһиннэрэн гынан онто хүүрүкэниттэн им бир хамнас бербитим. Онтон былырыын уже хүрдүбүтэ мен былырыын уже бу аҥардас Хунтаар улууһугар уже хүүстэн таха тыһынча киирбитэ биһиэхэ. Онно хаста атомия хаката уонна ол боруодабыт буолан холбоон илбэт. Аны уже үлэстиэппит. Аны бу баанньам уже үлбэтигинчээн курдук уже хамнас курдук онно бытан эрдидин диэн алай. Онно бэйэм да иитиибинэн дьон атаастааппын иһин бир бартын тэҥ үлэлиир киһи тэбистэн үлэстиэхтээхтиэн туохтаахпын дьүөрэлээхпин. Ваня сэттис кылаас үөрэнээччитэ. Кини үөрэҕин кэнниттэн куруутун таптыыр атыгар сүүрүүннэн кэлэн, эдэр уһуйааччытын Аркадийы батыһа сылдьан сылгы иитиитигэр, сүүрдүүтүгэр сөбүлээн, кэрэхсээн үөрэнэр. Мин буоллаан төрдүс класста жыдым. Онно акка жебөһөлүүн, онно били бу ыһыахха хүрдүүтүм. Онно иккис место буолбутум. Оны бу Аркадий Холбрайын олох бээтигэр дьэһдьин. Куруутун үөрэтэр. Аһаа. Холобура туох диэн этэрий? Уонна ылгыга тугу биллиэн холобура киниттэн? Ата ону маны били үчүгэйдик хайыырга, ат айаҕын тутарга. Халгы бэйэҥ бу маннык ылгыны кытта куруутун дьарыктана санаалааххын дуу, ол эбэтэр ханнык идэҕэ барар санаалааххыный? Ата эмиэ һылгыбын кытта сылдьа кумаарабын. Онно һылгылыыр дьэ үчүгэй. Туохтаан куһаҕан суох. Үөрэх мэһэйдээбэт, барыта үчүгэй. Улааттахпына ат сүүрдээччи буолуом диир. Кыракый Коля Ваняны уонна убайын Аркадий барытыгар батыакалаһан кинилэргэ илии-атах буолан, илин-кэлин түсүөн күүс-көмө буолан абырыыр эбит. Ат, ат биэс алта ааспыттан сөбүлээбитим. Ат аһатааччыбын, убайым куорат киһим бардаҕына, хаамтарааччыбын, уулатааччыбыт аҕабын кытта. Уонна или атах буолабын. Эдэр кэскиллээх ат сүүрдээччилэр улууска эрэ буолбакка, Бүлүү бөлөххө, республикаҕа ыытыллар ат сүүрдүүтүгэр барытыгар көхтөөх кыттыыны ылан, араас миэстэлэргэ тиксэн, ситиһиилэрэ сыллата үксүүр, ону кытта бэйэлэрэ ат сүүрдүүтүн тэрийэн, бу спорт көрүҥүн сайыннарарга кыһаллаллар. Былырыын Хубуччаажа куоракка тиийбитим мин. Икки сылгыннан биир подарина диэн тый бу Хунтаарга төрөөбүт сылгы баран республика Үрбүтэ. Бастакы сүүрүүтүгэр бастаабыта, икки сүүрүүтүгэр иккис миэстэ буолбута. Уонна Баламат диэн эмэ атыыр, Өлүөхүмэттэн бут атыырбытын илдьэ бара сылдьыбытым. Эми бииригэр үһүс, бииригэр иккис миэстэ буолбута. Республикаҕа. Республикаҕа. Онно ити былырыын ол дьиэ хаҥатынан уонна бэйэм хаҥа хардыым ол республика ипподромугар былырыын буолбута. Эдэр киһи саха төрүт дьарыгын утумнуурун уонна кэлэр кэнчээри ыччакка холобур буоларыттан биир идэлээхтэрэ олуһун биһирииллэр уонна сүбэ-соргу куруутун биэрэллэр. Таа киирэн үүрүгэттэр дьарыгынан үлэлээбитэ эмиэ өр балай эмэ өр буолла итиһиилэрдээх боруода таһылгылары аҕалан үөскэтэр хахаһылгыларыгар даҕаны уонна өссө эдэр оҕолору уһуйан үөрэтэрэ ол кэскиллээх биһиги хаамай кэскиллэрбитин иитэн таһаарар тириэньэрбит буолар билиҥҥи кэмҥэ. Саха төрүт үгэһи өрө тута сылдьар саҥа сахаҕа Дьөһөгөй Айыы байылыата олохтоотун, кыайыыны, хотууну бэлэхтээтин. Киһи эрэ барыта кыра сылдьан туох идэни баһылыахтааҕын, оонньоон, ол эбэтэр ыра санаа курдук оҥорон көрөн биттэнэр. Ол курдук бүгүҥҥү Эн сааслааҕын рубрика сүрүн дьоруойа эмиэ кыра сылдьан быраас буолуон баҕарар баҕа санаата туолан, Билигин Сунтаардааҕы киин балыыһа реаниматолог идэлээх, маҥан халааттаах аанньала Константин Павлов. Костя 2008 сылга үөрэҕин бүтэрэн, Сунтаарга көһөн кэлэн, эдэр киһиэхэ олус быһаарыныылаах, эппиэтинэстээх идэни баһылаан, үлэтэ-хамнаһа күөстүү оргуйар. Киин балыыһатын тэбэр сүрэҕэр үлэлии сылдьарбыттан үөрэбин. Ото кэлэр кэмнэрбэр күчүмэҕэйдээх, ыарахаттардаах этэ бу талбыт идэм даҕаны бу киирэн үлэлээн киирэн барарга эмиэ а так буоллаҕына аҥардас биир эрэ хайысхалаах ыарахтары көрбөккөбүн бу холобура бу Хунтаар именно улууһа буолан оҕоттон кыра кыра эһээх оҕоттон аҕалаан тугу аҕаһаастаах дьоннорбутугар тиийэ көрүтэлиир буоламмыт эмиэ мин күчүмэҕэйдээх. Ол курдук это мин эмиэ инники былааннарым диэн кыччыгый эһээхэй оҕолор көрүөхпүн баҕарабын. Недоношка недоношкалары реаниматолог именно ол өттүнэн бараммын үөрэнэ барыахпын баҕарабын. Былааннарга оннуктар онну киллэринэн хотору эмиэ үөрэнэ барыахтаахпыт. Бунтан быраас уопсайынан холобура мээнэҕэ да эппэттэр маҥан халааттаах аанньал диэн. Ону иһиттэр онтон киһи холобура ким көрөрүнтэн, истэриттэн эмиэ доруобуйата тутулуктааҕа буолуо дии. Ону иһиттэрин холобура быраас киһи хайдах буолуохтааҕый, бэйэтэ иһиэрэ майгыта да буоллун, уонна оттон профессиональнай да өрүтүнэн. Отон ото быраас киһи этэргэ дылы эн хаҥаҕын ыарыһах эйгиттэн элбэҕи эрэйэр. Эн саҥаҕын, эн тутта сылдьаргын, эн кинилэри кытта хайдах кэпсэтэргин, хайдах сыһыаннаһаргын барытын кинилэр этэргэ дылы истэрэр киллэринэллэр. Били урут уруккута этэллэрин курдук киһи ыарыһаҕы хаҥатынан эмтиир дииллэр. Ол курдук буоллаҕына дьону кытта сыһыаммын эмиэ бэйэм тупсара сатыыбын. Уонна чэ, оттон эдэр киһи буоларын быһыытынан оттон биир үлэҕинэн эрэ тирэҕирбэккэ, бу саҥа тыын экс-бэрэссэдээтэлэ буоларын быһыытынан да бу түмсүү сыалын-соругун туһунан уонна уопсайынан бу түмсүү нөҥүө эһиги хайдах билсэҕитий уонна туох ханнык тэрээһиннэргэ кыттаргыт туһунан баҕаласта? Мин бу 2000 сыллаахха кэлэн бараммын, бу Хунтаарга кэлэрбэр эдэ балыыһа эдэр ыччата именно туох улахан маннык түмсүүтэ суоҕун көрбүтүм. Кэлэн бараммын. А так буоллааны бу студенный дьоммем студсоветка үлэлээт буоламмын ин активно активнай олоҕу тутуһарбын сөбүлүүбүн биир сиргэ олорон хаалбакка ол курдук буоллаҕына бу Хунтаарга кэлэн баран эмиэ эдэр ыччаттар бу балыыһа эдэр ыччаттара бу балыыһанан эрэ буолбакка кинилэр бу иллэҥ кэмнэригэр аһаҥ кэлбит үлэһиттэр эдэр ыччаттар адаптация баралларын курдук эмиэ оҥорор сыаллаах соруктаах саҥа тыын диэн ааттаах 2000 сыллаахха кэлэн бараммын бу балыыһа эдэр ыччатын түмсүүтүн тэрийбитим. Атын организация, молодежная организациялар кытта эмиэ тэҥҥэ үлэлэһэн киирэн барбыппыт. Аха, бу эн Хунтаар хасыҥҥытын айбыт тэрийбит киһи быһыытынан билэриҥ буолуо, эһиги составкытыгар киирэн эмиэ биһиги тэҥҥэ үлэлэспиппит. Ол курдук бу здоровый образ жизни пропагандатыгар чол олоҕу тутуһуу ордук онно үлэни бу балыыһа эдэр ыччаттары ыыппыппыт. Константин улуустааҕы киин балыыһа реанимацияҕа үлэлиирин таһынан Эдэр олимпиецтары бэлэмниир оскуолаҕа быраастыыр, ону кытта чааһынай дьоҥҥо ыҥырыыннан күүс-көмө буолар эбит. Маныаха эдэр эмэн элбэх билиилээх, киэҥ көрүүлээх бырааһы улууспут үгүс олохтоохторо аанньалбыт диэн ааттаан убаастыылларын, күндүтүк саныылларын элбэхтэ истэн билэбин. Ото чааһынай чааһынай быраас курдук эмиэ дьону сорох биирдиилээн дьоҥҥо бараммын эмиэ билиибин. Көрөбүн кинилэргэ ону бу үйэҕэ этэргэ дылы били босхо үлэлээһин үйэтэ уже мин санаабар ааста дии саныыбын. Киһи буоллаҕына бэйэтин бу туһааннаах үлэтин ханна эрэ ыаллаах, хоруктаах туттуохтаах дии саныыбын. Ол иһин буоллаҕына бу именно бу быраас буоларбын эмиэ чааһынай дьоннорго биир семьяны чисто семьяны семьянан барыларын көрүтэлиибин. Холобур, инники спортивнай эрэллэри таһаарар оскуолаҕа үлэлиирбиттэн эмиэ киэн туттабын. Эдэр бу маннык ыарахан баҕайы обстановкаттан аураттан тиийэн баран эдэ баран баран били элбэх оҕолордоох спортивнай бу доруобай дьону кытта баран көрсүһэн бараҥҥын олох били этэргэ дылы сынньанан олох өссө эбии күүрүүлээхтик үлэлээн киирэн бараҕын сынньанан психологически да морально даҕаны биир өттүнэн барыта сынньанаҕын холобур дии саныыбын Дойдутугар үлэлии кэлбит ыччат орто дойдуга аналын, Сунтаартан биир идэлээҕин Оксананы билсэн-көрсөн, таптаһан, ыал буолан билигин номнуо дьиэлээхтэр-уоттаахтар, оҕолоохтор өссө кырачааны кэтэһэллэр. Дьиэҕэр кэлбиччэ, уонна дьиэ кэргэниҥ туһунан уонна бу дьиэни уота хаһан туттан, уонна хаһан киирбиккин туһунан ким көмөлөспүтэй, бэйэҥ илиигинэн дуу, ол эбэтэр хайдах дуу? Ото 2000 сыллаахха биһиги кэргэммин кытта ыал буолбуппут. Ото этэргэ дылы харахпытынан хайҕаһан сүрэхпитинэн сөбүлэһэммит. Икки оҕолоохпут, кыыс уонна уол. Кыыспыт оскуола сылдьар, уолбут Сардаана детсадка средний группаҕа эмиэ уһуйааҥҥа сылдьар, иитиллээччи. Дьиэни хаҥа да дьиэни буолбакка эргэ дьиэни холобура дьоннор атыылыылларын билэн көһөрөн аҕалар курдук чэпчэки сыанаҕа түбэһэн ровно ылаҥҥа сиппит онно бу түөрт аҥаар сыл буолан баран ону көһөрөн аҕаламмыт дьиэ туттан бу киирэн олоробут аны биперстрой тутан хайаан ото барыта хаҥа маһынан тутуллубатаҕа барыта буллаҕына туох эргэ дьиэннэн тутуллубут пристрой ото билигин Тутарбытыгар это уоппускабын ылла-ылаат хеттонис хонук иһигэр хонук уоппускалаахпын ол иһин хеттонис хонук иһигэр бүтэриэхтээхпин диэн былааннанаммын күн аайы оннук же сардаҕастан киэһэ 11-гэ дылы бу дьоммун дьонум үлэлэспиттэрэ ийэм аҕам күтүөттэрим үлэлиэн дьиэ туттарга тон олох киһи баҕа санаата уонна бу дьиэбэр киирэн олоруохтаахпын кыһыны кыстыахтаахпын диэн сыаллаах хоруктаах буоллаҕына киһи туттан киирэр эбит. Манан диэн эттэххэ, Костя уолу кытта билсибитим ыраатта. Ол эрэн бу сырыыга өссө чугастык билсэн, бары өттүнэн дэгиттэрин сөҕө-махтайа эрэ көрдүм. Ол курдук, кини оһуохай айыы үҥкүүтүн өрө тутааччы буолан, ыһыахтарынан үҥкүү тылын этэрин олус сөбүлүүр эбит. Он таһынан хоһоон, ырыа айар уонна кэргэннээн буолан таҥас быһан, тигэн, таҥнарын истэн олуһун соһуйдум. Ото бэйэм кырырдахпыттан ыллыырбын, ити оһуохайдыырбын, иһэбилүүбүн, это фольклорга этэргэ дылы ордук чугаспын. Ол иһин буоллаҕына оһуохайгын өттүгэр эмиэ бу туох баар улуус киэнигэр ыһыах буоллун туох барытыгар кытта сатыыбын. Оһуохайдарга ото кытта сатыыбын да диэн буолбатах уже мин онно дууһам бара турар тардыллар. Ол иһин буоллаҕына ыһыах буоллун мин миигин була сатаабыт дьоннору бу оһуохай түөлбэтиттэн булаллар. Онно эбэһэ баар буолам диэн. Ото би тас өттүттэн кынар буоллахпытына то киллэрэр эбэһээт дохуот эрэ киллэрээһин дьиэ өттүгэр диэн буолбакка бэйэбит хоббилаахпыт эмиэ диэн олорнун маныкынаан дьарыктанаан диэп курдук оҕолорбутун кытта ону маны оҥоробут кумааҕыннан да буоллун тугунан да буоллун олорон оҥоробут. Иккиэн ылам тигэммит быһаан оннук маннык ити эргэ таҥастан реставрациялаан или хаҥаларытан хайаан оҥоробут. Он таһынан то ыллыыбын, төһө кыалларынан ыллыһатыыбын, то ханнык баара айылҕа айылҕа уларыйыытыгар да диэбит курдук оннук кэмнэргэ мин иим киирэн ыллаҕына то хоһоонно хоһоон айар хоһооннор кэлэн түһээччилэрин диэн курдук хакатылыгар тииһэн диэн курдук оннук курдук хоһоон айан ону ырыа гынаммын таһаарыгыт холон хатыы дьабын хаҥа кэргэммэр биир ырыаны айбытым таҥнарма диэн ааттаах аха кыратык тере кырат Таҥнарым дуама эйигин, мин бар суох күн күндү киһибин, о кэби сүүрүмэн мигин, атыны таптыам диэмэ эн, эйигин көрсүбүт күммүттэн, урукку буолбатах атыммын, ордуккун биир эрэ киһигин, часайыахтабын саныбын. Костя курдук эдэр киһи инники эрэллээх. Кини курдук эдэр быраас үлэтэ үтүө түмүктээх. Эдэр дьон маннык эрчимнээх, олоххо тардыһыылаах үтүө дьонтон холобур эрэ ылыах тустаахпыт. Эстэҕин эрэлиҥ сүттэҕинэ, эстэҕин тапталыҥ бүттэҕинэ, эстэҕин көҥүлүҥ сарбылыннаҕына, ийэ тылын ийэ дойдубун умнубут буоллаххына. Эн эдэргин, эрэлиҥ бэйэҕэр, эн ыччаккын, кэскилиҥ иннигэр. Бу бэргэн этиинэн сиэттэрэн эн эдэр киһи санаабыккын симэлиппэккэ, этэр тылгын иһитиннэрэн, олоххо баҕараргын ситис. Эһини кытта бииргэ буоллум Мария Капельянова Тускулаана. Аныгы эфирга көрсөххө диэри. Оннан анны.